Ati idi hanimagka bigati amin apo. Idi kalman ti malima po iti quarter to 4 no 3:45 apo. At may nang at nga deliver iti sabong iti natay apo para kano ka kanya ka po. Agit nakigtuta ka po, may din baga at sarsarita ti opisina di may day baga. So at nga tinangsa ko pelang apo iti at nga iti staff ko. Iti ko na po, magituta ka ta apay nga deliveran dakti kasi apo kita tinumutibya kita mas magitay mo tapos sisibiyag pelang kasi na po Diyos at diya ka mo apo no anat gandat da at nganan no apay nga siya kakit ikanda ka po kita kada po kalayon met ka problema kalayon no may panggip no da election na po where in fact anak met makibibiyang tata po no alalay mo po kit anak met pa man sumursurot kina po mayor panagkampanya at diyan mo apo daw apay nga analaunay apo ti sa itinagim na tinumutibiyang nabiyang mama amoy apo ti nakasasakit para kanyak no siya ti magpukaw apo kaya kung manlapin ng ituloy iti at anam dagiti pinagbasa dagiti dandak ko apo lalo dagiti dandak ko apo akit hambit ka pinang pangatot bagbagida po alakit kasi na po Diyos apo with high scholastic records na amin akit tapos siya ti mapukaw apo akit nakasakit nga nakim launay at nagalan anang tulaunay kit ti pagbalin ang dagiti ubingen so kung kunak nga rod kit nikadlata apo Diyos ti makamong kunak ako at aping ikandak pekit ti sabungen kit ala makita damit nakpero rumorap naklat ti opisina hanggang may susurag kampanya sa awam mit apo nangarot kit empleyado ak ti gobyerno apo so nakbit nga mabaling nga sumurot nga panagkampanya so patsin tayo sa kaditi may naikaditi nga election kaditi panang kaslang tetered naging nga para kanya ka po akit kasla kasya apo ta in every election na po way back 2022 way back barangay election kalayo na kasya po nga nariski ti biyag ti tumutibiyang siguro apo ka po ti kinasinig ko kini apo mayor apo so kasyain so kahit mo sir since nga nag-election at dati tetered mo na wala po kadati kadati kakaruan na po at may inikandak pekit ti sabongin na po arig na kit inconsider dakpay nga dahil na po ato di circumstances po nga at ngalan may paspasagid ka dami namin with sa jak kay ti elaborate na po at akas lang kumamit ti ada may isang politiko apong ipaganapin nga dabay pekon agit dagi nga panag po agit no hamo anagin tinaunig apo kaslawan serbina di nga word apo ngem no anagem to usto apo tilamig ikantipek apo ket dumawdawat ti ustisya nga natay isulat mi ikantipek apo okay so kahit na sir before kaditi tayo so ti kadalagsanan nga death mo kadito at dagat ti lang opisyal ti gobyerno nga nakisarita kingkan hang ka makibyan kaditi although government employee kayo at kada opisyal ni kisarita kada kayo sir nagsarten ka kumbaga ina person na po git handak mit magibibiyang hindi nakisarita po git awan po at dagalan no da ka mo magibibiyang ka po dak mo nagligaw-ligaw tatango pan tumulong-tulong na po siguro at dagalan idi awanak ba lang mit gobyerno apo at dagalan may sakmit apo nga leader idi so at dagalan siguro tapos di leader pa lang kadwak kami nami di ko apo agit naiget nga sumusuporta kina po mayor siguro di kaya apo ati banag nga inda naging patarusan amin ngem naman pekas ta apo amo apo ti election ko magit a friendly game apo ang ati
hangat ibanag nga ikan padagsen ngem ang kumet mai pinpoint apo ngem ka DJ Sabong apo may deliver apo ti Valdez Flower Shop. Tapos di Valdez Flower Shop apo apan asking no sino kinakatransact da, what is the information kinatransact da kano lang iti at nganan I don't know no Facebook apo when no at nganan in a message ngem daw GP sarsarita di tawa po ket kasla medyo Tagalog. Tapos babaya po. Ngem ka DJ pinang send na apo DJ payment na apo. Siyempre apo ket makita di apo no ana DJ number na ken di pangrugyan tinagan na po. Ken di maudi tinagan na ken di pangrugyan man tinagan ay di apelyado na po. So I will find a way apo to know that person and then siguro apo ket to file charges also apo at narigate na po no kanay ay ti asli ti pagayaman damit ti biag ti numo ti biangen dagaran no ket no ata ibatok met kadakwada apo takas ti mapasamak kadakwada andang atamit trick na ba and then ti numo ti biang apo ket I never go against any person apa even though there are many people striking me tikunada na po no bato bakalen da kay ti bato bakalen ti tinabay kunada ba so kasi apo ti obra ti mo ti biang tapno alis to mapukaw ta ore anami tapo ket ala po adot akusasyon daw ti tinumo ti biangen ngem never met apo nga adda naipak at ran naipartuat da po nga usto nga ebidensya against mi kanya apo tatay kinagpeso na po siya apo ket awam met kamok nga raramidek nga madi tangalan tilang siguro sakit ko apo ket naayatak ti pada katawa po to ora awana na kon basta lakit at nagaran at dapelang sangkabasit rumor to belang apo kasi kami ti sakit ko at nagaran so oray digiti Gestapo digiti ala mo digiti digiti tricycle driver digiti apo dati problema daw may dalat tamet kanya ana mga banag agit adamit lat ti nakatakder tinumonto biya nga po mga tultulong mit kadakwada so at ngalan isusiguro gi apo ti banal nga sa balit ta kay tarusan na amin sir kadigit ta so anot mensahe kadid dan tilikodan diti panagi patulog at kingat sa ti na tila mensahe ka po ket agbaligi man isuna wenno sa ana po ka DJ balak na kanyak tikat panunutin na po ket te karma nga pinagsubli na and ken tikat panunutin na pa po no ana iti epekto na apo no kas pagarigan tibiyag tinumo tibiyag timirasay ken anamit apo digiti problema kumamit nga may bati nga isok mat panunutin na po at ngaran kasyan na kumamit digiti bing no naman digiti kasapo siyempre apo ket do talaga nga iso iti kapanunutan na marami ko ba at ngaran kaste ko na kon nilakad apo Diyos ti at ngaran isulat pagsamsama kada ko na po at tikon adami ti pagsasawa po arak ko pem ni apo Diyos ta iso ti mangisalakag kingga ko na damit apo so isulat ti kararag ko apo sapay ko mata ako mapasamak ti tumoto biyang at ngaran amo mapuget no kuma ada sakit nakem na kanyak di pala umay nga sango-sango apo tay baganat sakit tinakem na kanyak tano at nakaran tano amo ka nagbaso na kapo kitag pakawanang kim na umit amo ka basol ko kanan kasti ko na ako na po
no man padak nga napamilyaan deti nga tawa po, ket panunutin na kumamit. Ngano baliktaden ti sitwasyon, ta isumit iti kas pagarigan maikkan met ti sabong apo, anak epekto na met para kenkuana apo.